Malola na sa ifonga mo fa tala fatu tapo inga le tunu ile nei foi fa popongo tala mo la no tapo I mai ni o uli kan tumua. O le saungi nisi ma mai ki male apu ele ma o naisto mai titi to ele lava fa fanga ilo na fai ai o oina. A tungalunga ia inga fa atino fe malanga inga o la mauia tua ia tau tangata whaingarang fa vai teimi. Talonga ele manao Anthony Joshua is ele matenga mo seisa la fusu anga ma Joseph Parker. Pa whakabayam il follow Delino ni tala. O se saungi ngisi ma mait, mo se apu mo se me ai el tamai kiti ar mo ia ile aonga. O le ale ma onai, e pe a to toa na whawhanga lele yelo na whai ai, e pe ona whaari ai ila tau tomai whapito I ola maroro ina ma o onga mo tamai. O le manatu e ma fo mai I se ma manatu whaari o le ni pāre mi Christopher Luxon e whapea. O ma tua ele o whaamari ina ma fia I mea ai mo tamai kia onga o lo whatpina na malo. O te tau ai la ia I la tōna a vea mā lātu mata whaioi le whawhanga o lātu whanau ai le o malo. O le por kalame mo me ai e tamaiti sa to e whai I eiftu tona inga le malo mo le fia whaastawina. O le se lau tos fulu miliona tāla tau sanga I le ofo ina leo le na o le tolu tāla I me ai e tasi company. Wofu iai kone kalate mo le supalai o ia me ai mo a onga. Avi tai. O tele whai kionga wali li mai ai inisio a onga e tuai o na taunu atu me ai. E tasi lava I tu ai ngā me ai e whai tau waso sa palaya. E le ma whai me ai le ma whai na aia. Muriani nei, o ni me ai e tamaiti, sa mūma melti ai le unga po le plastic e unoa ma le loina maiti. I lena whātali tanoanga ma le le tōne news talk te pi le tai o na nafi sa whali e laksa. O mātua e leo fia nei me ai, e te tau o na saunia lava I la tō me ai mo la tō whanau, mai tau ai, whai sa saungi si mā maiti ma se apo e tongi le tono le ato. Ai sa whaalia le tamata I whapito I me ai mo tamaiti Kenny Douglas I le New Zealand. A whai na o se saungi ngisi mā maiti, ma se apu le me ai as tamaiti. E tau au e leo au si ai polo tine mo mi eina. Sa wha manino e Douglas, o me ai e tele ele polo tine e peo le ano manufasti, ia, moa, tisti, mali yogurt. E sa palai ai leo a mea pole iron. I le tino, lea e lango ai le atina ino le whai ai, ma lo losio po naivi, ma ne malo se le tino, to e umi ai foi o na maona. Ma ia ta wai, o te ngata te to tasi uma e lavar fia ai, ai manatuane la is tamai tike fia ai. O le amo e le te tango fie, to e le mawhai o na latu te liaina ini mea fowea o oina, ma le a mio e wha ono a fia ai. A o le tebe ua wharia e ni ministaro lango a ongo ngapa mo le a porkalame o mea e tamai kia o David Seymour. O lo ia tau sao ina lava whawhitau le porkalame, ma o lo tamu whai e fo ia. O lo ia tūre ia ese foi se tāpanga mo lea por kalame mo me ai tu inatu lea, ili te mai tai ministawa onga ena te tau a bea. O whātoanga la au aina te tono ni sila o whāstolo pisi ngā luenga o le pikina ma le tō pusei no whala au aina sua marie. Ma sere ngā tō vine o amata whāstolo le tō whai unga le tō mawhanpana. E lata I le iwa afe tanga te whai ngā luenga ma le Pasifiko ia I nei au te roa I lalo le por kalame o ngā runga whawai teimi. Ai wo popole e union tanga te whai ngā luenga o ai inga whātino fau o whemalanga I ngā whai ngā malo so whātas. Ua mauia tua ia tau tanga te whai ngā luenga malanga mai. Pāri ere mata ngā luenga o pisnisi ma ngā luenga, Business Innovation and Employment, pole MPRE, o swinga tolu I nei le por kalame o ngā luenga whawai teimi mai a September. E peo le CET o le numero tanga te whai ngā luenga I le luas furu afe pitcha lau le masfulu. Sa urina le, I mana onga mai whale whai ngā luenga I mana nao I le teleatu o tanga te whai ngā luenga I awina mai. O I te swinga, e au fiaina mana o mia o whale whai ngā luenga I tōngia tanga te whai ngā luenga le tōs furu I tūla le vai aso o le siria ma le wha vai aso. Ma ia ave sea le tau fingo si tanga o le tongi whale mau tongi. Ma ave sea ia mana onga e te tongi tanga te whai ngā luenga le se puru pastene. I lunga atu o le tongi mawa lalo. Ai ole ana o tangata I le manam lama I ngā luenga e apalai iai. O ni ai inga sa whaari ai riso company New Zealand, I le leito New Zealand, o ni swinga o le lei I le tlu. O le sui pule au Pasifika le mata ngā luenga o business I ma ngā luenga wha mata lau malili. Tai whaalian. O lo ieri wha moe ngai whai ngā luenga ina ia mautinoa. E iei ni tau singa whaalea nganga ia wanoa mo tanga whai ngā luenga. Ma ia maua ia ni whaati ta inga whatala whea ngai mo ngā luenga. Ma ia wha wauso tanga le leim tanga talau tele mai kāle sia New Zealand. Ai o stoi pātun tonu e te olua o le union tanga whai ngā luenga le Workers First Union. Ia Pasifika Fono ma Antonia Lili.
wala taua. E lai kiti lava se matafa yo I tau ave por accountability. Ma ia tunu le Pasifika, ele temi lava. E tu ua ai o lato tangata siteni, ia le tunu moni sila I lalo le por kalame. Pali e fono ai ai tua inga le whaapolongaina. E ao na whaasoina e tunu e lua, le tunu e malanga mai ai I New Zealand, ia mana usira lo tale malo, ia ni matafa yoi mo le pui o nei tangata whaina wenga. Ai sa whaari e liri, o tunu e peo Samoa, e o fwina ia whaate te inga ma o ngai le tua le tunu, ina ia maramala mai tangata whainga luenga ia lato kone kalati, ma ia te tau ai le tua ese ai peitai. O nisi o nei kone kalati, e ese lava le teime taunu mai ai, e au fiei tupe to e whao popo e to e sea ma tongi o pale, e no whain, ai po insua moreola maroloina. O si kalapu laka pi Wellington e walusi le whatananga e whato waira ava malosi talu eise sui o le kalapu sa tu ua le pā, e po le tu muri se le mare pā, avela na ta avale mare o nama fasio tiesta maatai. Sa te ene le komiti o le sene whai tu malo Wellington e le tala sangar kalapu laka pi le Johnsonville Rugby Football Club. O le toi whafo wino lana le sene whato waira ava malosi. E le whaamatu wino lana whai unga le vaso le eisa whaari ai le komiti. O le aso muri e whātau wai e le kalapu le ava malosi o le aso sun whaiuni. O le tamata alo o le kalapu ia Jason tui tama e lusu whātau sanga. Sa toi titi lava a whawhaina. Ta maurunga tuai te pula o le malosi o le ava malosi e whātanga o nei neuna. I le teimi sa ia so o nai li tamai ta e lusu whātau sanga Cassie Makwaya. A o kolosia le awala ia iuni o le rua whimarero. Tolu. Ta ia tau tilo le moni o le morianga o le whasio tanga te pai. Lea. O le tamā Makwaya, ia Paul Makwaya, sa ia te te le toi whapawino le senen, e whātau wai le ava malosi le kalapu. Ma ia whāri ai, sa tele atu le ava malosi sa whātau le kalapu ia atu I tama, e au noa le mare whātau nui ne tu o le kalapu le teimi sa o vaile o nā. Le ai fo se whālo telina, e sa ilia, te isi awala staunga le mū, e alu ai I le whale. O le tamata I sui whai au lulu Pasifika I University o Kilani o I whalia. O le pitch mana lua I lato o Mauskor si Pasifika. O whawhelo ia le vai te mua o le tausanga o onga por semester. O amatanei. O professor Tamaima tia si au. Da I whalia. O le whasalau pitch mana tolu tamaiti tausanga mua. O ulu whale nei le universite. Te si tanga o iai mai le vai tau mua o le tausanga o onga sa iai rumatu. Whalia le universite. O le vanga telo te mai Pasifika te usanga mo I University o Kilani, o si tepulea I le ta iala sao, e whātupula I aile numero te mai korsepi mo to mai, whāpitoa. E tālonga, I le aise fia nau o Anthony Joshua to e fia pusu ia, lupesori ai lau ni Joseph Parker, e pera whaari ai le pule o Parker I New Zealand David Higgins, e iena te tununga, o le tama peritania e whaalua ona vema champino langi pang mamafa. O tilo ia paka e tele nau sona lamatianga o iai. O Joshua sa whai au tapur mai e pusu anga telo ia paka le sa ia whaatoi lalo ina ia Martin Pagole li tuioti. E o mai lava le temine ia le Itali se tāpanga mo se isa la pusu anga paya. Ai o tāma mau Higgins e le tali ina Joshua ia se pusuanga. E peona ia fina winai. O pusuanga paka telo nei o aveai o ia masi tama matau tia tele e pusu iai. Pari Higgins o Joshua se tama le tele a ia na pusu anga talui nei. Ta le mafan fanaisa na pusu I te tono na maya. O le se so manu malo e tolu o paka muli nei tama pusu mo tau tia e au fiai Deontay Wilder, si le Shang o Pagole. O toi whatu langa ia lea tamali sa mo kiwi, ta ia umia mo mole sampina no langi le pawa mafa le WPO I le ruafu malvalu. Ia lona tūlanga o se tama pusu whaingata I le pangama mafa ua iei nei. O paka o whaatulanga ina whaale tūla whono e na telu ia. Le fusio le WPO, le oro o awhia I fusio lo umia Alexander Usyk o Ukraine. Peitai, o lo iene wha moe Usyk, mo se isa la fusu anga ma Daniel Dupois mo re tau ia umo fusi. Mana champina ia e pole undisputed. O Dupois o lo ia umia le champina le IBF, le ana sa tu e fusu ma paka, a te ua mai wha fosei. Mana nati ai la winane o Pagole. O Dupois, sa whaia ina ia Usyk ile la fusu anga momua I tuioti. Al temenei, o nau ia paka e toe fusu I le tonu walisi whamasina, ila na pūlenga o lo whateritali si ofa. Ma ia ila tau e whamabo poina fusu anga I Saudi Arabia,
ma le company whaalau tere fusuanga le Queensberry Promotion. O le tūla la tamai o le astro le whamasinonga o le tama o le tosa mo Taylor May au stadio uri mataitai nai. I se kalapuliki stini. Uri butiaina le apati ai mo le fitu pula fasino e sea. A le kalapo le Penrith Panthers. E ruzai ma le rominga i stini a le The Sydney Morning Herald. O le kalapo e leo whailoina. O lato whailoa o lato whanunonga ia mei. Ma apati ai le tūlanga o lo i ailo na malosti. O mei sa moria le patu bevesi whalo tui whale to santolai. Ma tua i lalo ai inga whaatino le whaamalo lo. E unoa masi se steo na kapiriki. O le ase puru le balasina neo mati o le putia o fuafua e tula i lumor whaamasnonga. O le tama lusu tautou stanga sa whaate ele Penrith. Te luaise nu meronisio vevesi e se mai ai stali le mai a teia. E au fiai malona lau vavale i lungo au wala o ta inga lau tele. Ma ia whaasala lau inaise a ta video a o aru Samoa le tavale. O mei sa tongi ai le kalapu se tongi whaanilurilo e alu e sei mar kalapu i lea lava tainu. Se ea le ka lakapi uni Australia o Luka na Sakaia loto o toi whao popo le lato whea ngainga ma le lakapi Australia mo risko te sanga. Leo le atao fia i le tamata alo loka malosi le si tola vastasa male. E iau le tamar sangori puro rangi ruaf ma le fitu le tari malo Australia. Taro na tau nu i Australia le tau le Samoa sa whanau i o tara i au ke lani tau te. O se tamai titi le tiki. O whaapeo nā tina e anelan ta alo. O se tasio tama malosi le ni luma le wallabies. Ina ua whirwhiria ia ina na o le lusu tasio tau sanga. O tos puta alo ngā whai taulia o ia ofi nani tōninga sa ma tamala nu mea manta. A au se talia. Ia o tala nal ne yaso. Malau tā poinga. Ia i pele file mu malanga le lei. Tentauma. A soi foia. Mo le so.